He's trying to convert the stellar energy into matter to transform it into a black hole. Wait a sec. You mean they only captured those other planets in order to divert our attention? That is precisely right. This black hole will expand infinitely, soon swallowing up this whole solar system and eventually devouring the entire universe. But do not fear, Bombermen. You shall not bear witness to its destruction. Because I will send you all to the scrap heap where you belong right now. Go forth, five dastardly bombers. I hope you can finally prove your worth to me, like the puppets that you are. How... how could you, Bugler? I'll never forgive you! Dat wäerte mir ni verzeien, de wäissen, de Bomberman. An domat begréissen ech iech beim sechste Part an zweetleschte Part, well ech wäert nach eng Kéier een Fazit während dem Online-Spillen eng Kéier maachen, wëll et wierklech elo zum Schluss Credits ginn, déi wierklech ze vill KWI sinn, fir do ronderëm ze schwätzen, wou ech einfach ënnerginn. Gutt, also dir mierkt, mir wäerte elo de Bossfight vum Spill maachen. Dat heescht, zwou Arenen, déi zwou lescht, an ech denken, dir wësst, wisou ech de wäisse Bomberman huelen, well hie och den Haaptcharakter ass vum Spill. Hien huet elo déi wichteg Aufgab eben haut, dat do ze meeschteren an, jo, mir hu elo do geklickt. Ech erklären iech elo de Bossfight. Mir wäerten haut fir d'Schëller zerbriechen bréngen, also Schulterbruch. Wäert oft genuch mierken, well dat ass dat eenzegt wat se muss maachen an dem Bossfight, wat ech e bësse kritiséieren, dat hätten se kënne méi maachen. Mee jo, hei ass en dann, deen éischte vun zwee Bossfights, déi der haut elo wäert gesinn, hoffentlech. De Great Gataida oder Gate Gataida, keng Ahnung, also jo. Dat do war schon e klengen Test mat de Bommen, ob et funktionéiert. Dat do funktionéiert schon mol net. Muss elo wierklech hei mol och nach farmen als éischt. An dat Schéint ass, alles wat s de hei treffs, huet och Fäegkeeten, Abilities, well der mierkt, d'Arena ass awer zimlech kleng. Voilà. Kucke wierklech wichteg och fir e puer Bommen ze sammelen an dann leeë mer geschwë lass. Mir loossen hie mol nach dranne gewäerden, also mécht och wierklech d'ganz. Okay, do kritt e mol eng Kéier näischt, dat verrat mech e bëssen. Wat ee wierklech muss soen, oh Gott, wat dat, dat do misst jo, also mir hunn ëmmer hei esou eng Aart Schutz fir virun him ze flüchten, wat ech zimmlech gutt fannen. Do eng Kéier oppassen, wat e mécht. Ah, mécht e gutt. Mécht e ganz gutt. Voilà, an da fänken ech un hei dës Säit ze attackéieren als éischt, do nach e puer Abilities ze sichen. Oh Gott, ja. Wow, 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 shit, damn, dat do war... Hat ech nach ni, dat et sou knapp wierklech ass. Ja bon, ech gi lo mol hei déi éischt Bomme leeën an da kucke mer lo vläit ze treffen. Wann e mol erëm méi no kéim. Voilà, dat do misst goen. Ja. Et sinn ëmmer zwee Hits an dann ass d'Schëlder lo... Ja voilà, lo gesitt der et och net grad immens gutt, mee lo ass d'Schëller, huet se eng... Eng erwëscht, kann ee soen op Lëtzebuergesch, ne? Da gi mer déi nächst Säit et probéieren. Ech gi mer fir d'éischt hei nach ënnen déi zwou Këschte fräi futti maachen. Geet dat do duer? Oh Gott. An ech kréien zwou Bommen nach doraus. Dat ass wierklech knapps gewiescht. Sou, an da kucke mer dës Zäit ze maachen. Dat do misst scho klappen. Voilà, an da kann ech scho eriwwer goen, fir Zäit ze spueren. Eben elo den Trick ass an der Mëtt dann e ganzen Zäit hien ze treffen, do wou d'Sonn eben ass dee Moment, oder de Mound, ech weess net, eng Mëschung aus béidem, soe mer mol einfach esou. Bei Pokémon nach getrennt a bei Bomberman gëtt alles fusionéiert, well se do einfach vun den Ideeën verluer sinn. Bon, dat do war e gudde Move op jiddwerfalls, mir hunn do scho vill zesummegesammelt. Sou, da kucke mer hei, oh shit, dat do gëtt näischt, voilà, dat gëtt en Doud. Mee ech kréien awer d'Schëller wierklech nach getraff, dat war also net esou tragesch. Mécht. Voilà, déi Schëll hat mer dann och erëm gemaach, gemeeschtert. Also dir mierkt, ech hu mech erëm virpreparéiert, dat et besser geet, wëll gleeft mer, wann dat do, oh Gott, wann een dat do einfach YOLO-like mécht, du bass awer eng Zäitchen am Gaang fir ze checken, wat een hei zum Däiwel muss maachen. Ech wäert eben elo e bësse méi konzentréiert allerdéngs och si fir iech eng gutt Qualitéit vum Bossfight ze weisen. Oh Gott, jo, do kann een näischt maachen, esou vill dozou. Bei der Bumm ass et erëm geschitt. Mee jo, dat ass Bomberman, ne? Näischt Neies, Dir wësst jo, wéi déi lescht Plaz war. War wierklech zouginn, dat mer elo hei par rapport zu de leschte Welte e bësse méi manner ze dinn hunn. Well et ass einfach just zweemol heen ze klatschen, en entwéckelt sech elo eng Kéier. Mä duerfir kënnt d'Referenz zu Pokémon. Muss och éierlech zouginn, ech hunn déi lescht Zäit wierklech vill Pokémon gefreakt. Aus dem einfache Grond, wëll do jo elo am Nintendo 3DS eShop schléit se elo an. Oh Gott. Wow. Dat ass einfach awer nach eng gewësse Randomness, déi en drop huet, den eisen Kolleg. Bon, mir ginn awer mol erof, mir probéieren eis Gléck déi aner Säit. An da kënnt se erëm dohinner direkt instant. Dann ass dee Knascht. Also dir mierkt awer elo mat der Zäit, e gëtt méi clever de Charakter, de Bossfight. Dat geet leider net duer, fir do erofzekommen. An dat do geet och alles scho vill, vill méi séier wéi virdrun. Ech war wierklech 20 mol Game Over gaang wahrscheinlech, esou déi Schëller ëmmer erëm gebrach, also zerstéiert dee Moment. Toss Schulterbroch. Probéieren eppes jo los. Voilà, mir probéieren haut ganz. Geet dat do, geet dat net? Voilà, dat geet. Hat ech am Fong kënnen Trick man, dat ech mech hätt kënnen ëmbrénge loossen, mee nee. Maache mer net, dat Liewe spuere mer vläit, dat packe mer wierklech och nach perfekt dran. Voilà, an domat ass den éischte Boss besiegt. Mir hu lo 7 Minutten Opnam. Ähm, dat ass bon natierlech, ech sinn nach ëmmer am Anfängermodi, wou ech spillen. Ähm, schwéier ze soen, ob et am schwéier nach méi hardcore gëtt, ass dir erëm roueg. Think you've won already, do you? Do not make me laugh. We are only just getting started, Bombermen. Now I shall show you my true strength. He's big! What? What? I like to think of myself as a big man around town, but I don't stand a chance against this guy. Bomberman! Don't give up! Plasma Bomber! You're alive! Only just. But thanks to you, my head is clear now. Pretty! You are my big sis Pretty, aren't you? We can save the happy reunion for later. Right now, we need to defeat the lowlife that's been controlling us. Now that we're in control of ourselves again, we can use his system against him to steal energy from that black hole. If we do that, you should be able to find him, even in giant form. You're gonna help us? I hate to do it, but it looks like we're going to have to let you steal the spotlight this time. Thank you. All of you. All right. It's time for our final battle. Bomberman Brothers, let's go! Okay! How, how dare you, meddling little! Very well. Now that it's come to this, I shall simply have to bury you for all eternity in the deepest and darkest depths of space. Et voilà, elo hunn se sech erëm zesummegedo alleguerten. Déi grouss Famill ass erëm zesumme géint de Bösewicht unzekämpfen, unzetrieden. An ech begréissen iech da elo zur zweeter Arena, déi awer e bësse méi hefteg gëtt. Déi gesitt elo gläich wéi se. Voilà. Dir mierkt, en ass méi grouss ginn, en ass méi komesch ginn, méi al ginn. Ech begréissen op dëser Plaz den Ultimate Bugler, de Bugler gi mir soen op Lëtzebuergesch. Voilà, dir wësst wéi et nach ofleeft. Fir d'éischt emol hei nach bëssen farme goen, well dat kann ëmmer gutt gebrauchen. Esou, als éischt hie mol op de Gewäerde loossen. Zack, zack. An eng Bëmmchen, dat ass ëmmer gutt. Ah, da wär ech bal mat opkomm. Muss mer och oppassen, dat hien elo net do schonn eng Kéier erwëscht, well en ass bësse méi salzeg elo drop. En huet jo elo eng Kéier da scho laanscht d'Bake krut. Mee Nintendo wëll awer erëm mat Konami zesummen, dat een do elo seng Schëlleren nach eng Kéier brécht. Also et ass e bësse wat ech fannen, du hues zweemol musse géint dech spillen, du muss zweemol dat nämmlecht maachen. Dat ass fir mech einfach de Beweis, geet dat do duer? Doch, dat geet duer. Dan bëssen awer esou d'Spill hu se produzéiert fir 33 Joer Bomberman an Ganz éierlech, hätt ech awer kënne bëssen eppes aneschters nach erwaarden. Voilà, dat do ass Randomness nach e bëssen dobäi. Da kënnt einfach dann erëm esou déi, déi Ofschlosszeen, wou ech einfach denken, what the fuck? Geet dat duer? Ja, dat geet duer. Ech weess net, wéi dir dat gesitt, mee et ass wierklech esou, du, du mëss elo 20 Minutten emol ëmmer dat nämmlecht. Respektiv fir mech, ok, en huet e bëssen Ofwiesslung, dat ass alt erëm eng e Pluspunkt fir eis Nintendo-Fanboys, inklusive mech. Voilà, elo musse mer just nach kucken, erëm eriwwer ze kommen mat him. Dat ass eben d'Schwieregkeet um Level. Ech brauch elo schonn eng Éiwegkeet, fir erëm zréckzekommen. Fir et allemol réischt lasszeleeën. Okay, hei op ech zwou Bommen, zwou mol sechs. Ah dach, ech kann et maachen. Ech weess awer net, ob dat do nach duergeet. Dach, se geet duer, mee ech mengen, elo ass Schluss. Ja, elo ass Feierowend. Bon, gi mer direkt eriwwer. Na, has de gemengt? Natierlech net. Ah, wann ee sou kënnt, dat ass erëm dann GG well played. Wann ech Game Over ginn, shit happens, mee et ass bis elo awer nach déi perséinlech Beschtleeschtung, wat ech iech elo hei presentéieren. For fuck's sake, elo ass dat richteg salzeg. Dat do muss ech elo zwee, dräimol maachen. Jesus Christ, dat ech dat do iwwerlieft hunn, dat kanns de kengem zielen. Ja, wir warten eng Kéier kuerz of, bis se erëm erofkënnt. An dann nach dräimol an da misste mer scho quasi erëm déi Säit broken hunn. Ja, broken hu mer se. Ja dach, mir hu se. Heiansdo erkenns de och net méi richteg, wéi ech déi éischt Kéier deen do blind gespillt hu, war wierklech sou, hunn ech en, hunn ech en net. Da loosse mir emol an der Mëtt do gewähren an da gi mer hei säitlech e bësse schäissen dynamesch gi lo drop. Jo, dat war eng Bomm ze vill. Also hu mer do scho mëttlerweil ze vill Bommen. Souwäit si mer hei schonn un Superbommen. Ah. Ah Gott, da geht's an dës Richtung. Geet dat duer? Ja, dat geet souguer duer. Mir loossen erëm erofkommen. Mir maachen dës Kéier just 4 Bommen. A mir packen et dann. Fir vläit nach eriwwer ze kommen, wär ganz gentil, Spill. Hat mer scho rëm Chance. An da geet elo lass. Vläit kréie mer elo direkt matenee gemaach, mee ech mengen, mir mussen eng drëtt Kéier awer mussen nach dru ginn. Wëll ech scho wierklech um Dämpen ass eisen Waggler. Probéiere mer et vläit, packe mer et. Nee, leider net. Also et geet an eng drëtt Session. Kucke wat e lo mécht. Ah, et luet sech op, okay. Vläit mol erofleeën elo do nach. Uh, ech liewen nach. Do hate mer wierklech erëm eng clever Entscheedung geholl, fir do an der Mëtt ze bleiwen. Voilà, kucke mer déi Säit als éischt ze maachen. Ass déi scho gemaach an ech denken awer, datt mer elo déi lescht Kéier déi aner Säit ginn. Hoffentlech emol, wann elo net 20 mol Game Over ginn. An dann Hei erëm Schutz sichen. Voilà, den Lift kënnt perfekt. Dee kënnt och perfekt. Also dir mierkt, ech sinn... Oh Gott. Ja, bon, mir bleiwen eng Kéier hei ënnen. Dann mécht dat SK nach eng Kéier fir mech schäissen. So, elo hunn ech elo elo de Bug fonnt, oder wéi? Okay, elo, elo mécht en eppes aneschters. 2, 3. An nach eng Kéier, 2, 3. Ech weess awer net, ob dat elo duergeet. Dach, dat geet duer. An dann séier zréck. Mir spueren Zäit, wa mer dat do richteg gegreedet hunn. Mir verpassen et hei eben, de Lift. Mee ech menge elo packen ech et wierklech a mengem beschte Run hei nach. Voilà, ech hunn en Schlo an en plus ouni Game Over ze goen. Dat ass déi éischt Kéier, wou ech et packen. Hoppla, den Pro-Controller um explodéieren. Op jiddwerfalls. Eng ganz kleng Finall, also do mierkt der dann wien och um Projet dobäi war. Jo gutt, kréie mer 3 Stären dofir? Tatsaach, mir kréien 3 Stären dofir, dat hunn ech op mengem Haaptaccount net gekrut. Da mierkt der dann awer eng Finall déi bëssen enttäuschend ass an op dëser Plaz loossen ech iech elo leider wëll d'Credits net gutt gemaach sinn fir mat ze schwätzen. Ech soen iech grousse Merci fir d'Kucken. Nächst Kéier gëtt dann nach online Presentatioun vum ganze Bomberman R. An fir de Rescht gëtt dann do e bëssen de Fazit vum Spill nach gemaach. Wann dir nach wëllt och Fazit zum Spill ginn, nëmme go. Mee ech denken, et hu mer net méi vill Leit dat hei nogekuckt. Et ass mir awer drëms gaang, ech sinn een dee Projeten ufänkt an och se gär fäerdeg wëll maachen. Net sou wéi aner Youtuber de Moment bëssen do um Happere sinn. Mee bon, dat war et. Merci fir d'Kucken an bis dann d'Episode 7. Hu mer en online. Modus ënnert d'Lupp huelen a bëssen och de Shop eis Saachen ukucken. Bis nächst Kéier, allez, ciao ciao. Remember this, though, Bombermen. It was the evil in the hearts of life forms across the universe that created me. As long as that evil does not disappear, I shall always, always return. It's over. Yeah. All right. Let's head back to Planet Bomber. Okay. And so, with the battle between the Bomberman brothers and the Bugler army now over, peace is restored once more. Several months later, the Bomberman brothers are showered with praise for saving the universe. The siblings have all turned over a new leaf and spent each and every day undergoing harsh and rigorous training. Or not so, it would seem. Huh? Where is everyone? Well, today was always our day off, so the others were all talking about going on a trip somewhere. But I told everyone to come to today's training! Ah, why does no one ever listen to me? 一人じゃないそう思える。